Cześć, halo semua. Kali ini kita akan belajar tentang beberapa frasa bahasa Polandia yang berawalan dengan kata mam dan nie mam. Mam artinya saya punya, sedangkan nie mam artinya saya tidak punya. Tapi jika diikuti oleh beberapa kata berikut, maka artinya akan sedikit berubah. Frasa yang pertama ada nie mam ochoty. Nie mam ochoty artinya aku tidak ingin. Contoh kalimat, nie mam ochotę na oglądanie filmu. Nie mam ochotę na oglądanie filmu. Aku tidak ingin nonton film. Oglądanie, nonton, filmu, film. Nie mam ochoty na wino. Nie mam ochoty na wino. Aku tidak ingin minum anggur. Wino artinya anggur atau wine. Nie mam ochoty na czekoladę. Nie mam ochoty na czekoladę. Aku tidak ingin makan coklat. Czekolady artinya coklat. Nie mam ochoty na alkohol. Napiję się soku. Nie mam ochoty na alkohol. Napiję się soku. Aku tidak ingin minum alkohol. Aku akan minum jus saja. Napiję się, aku akan minum, soku, jus. Nie mam ochoty dzisiaj iść do kina. Wolę posiedzieć w domu. Nie mam ochoty dzisiaj iść do kina. Wolę posiedzieć w domu. Hari ini aku tidak ingin pergi ke bioskop. Aku lebih suka tinggal di rumah saja. Nie mam ochoty, aku tidak ingin, dzisiaj, hari ini, iść, pergi, do kina, ke bioskop. Wolę, aku lebih suka, atau aku lebih memilih, posiedzieć, tinggal, atau arti harafiahnya duduk, w domu, di rumah. Sekarang kalimat kebalikannya, aku ingin, mam ochotę, mam ochotę. Perhatikan akhirannya beda ya. Kalau mam ochotę, kalau nie mam ochotę. Contoh kalimat, masz ochotę na spacer? Masz ochotę na spacer? Apakah kamu ingin jalan-jalan? Masz ochotę? Kamu ingin? Na spacer? Jalan-jalan? Chętnie. Możemy iść zaraz do parku. Chętnie możemy iść zaraz do parku. Tentu, nanti kita bisa pergi ke taman. Chętnie, tentu, możemy, kita bisa, iść, pergi, zaraz, nanti, atau sebentar lagi, do parku, ke taman. Frasa berikutnya, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Artinya aku tidak tahu, atau dalam bahasa Inggris, I have no idea. Atau juga bisa pakai nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. Artinya aku benar-benar tidak tahu. Contoh kalimat, czy wiesz, że jutro będzie padać? Czy wiesz, że jutro będzie padać? Apakah kamu tahu bahwa besok akan turun hujan? Czy apakah, wiesz, kamu tahu, że, bahwa atau kalau, jutro, besok, będzie, akan, padać, turun hujan? Nie mam pojęcia. Sprawdź prognozę w internecie. Nie mam pojęcia. Sprawdź prognozę w internecie. Aku tidak tahu. Coba cek ramalan cuaca di internet. Nie mam pojęcia. Aku tidak tahu. Sprawdź, cek, atau coba cek prognozę, ramalan cuaca w internecie, di internet. Co to znaczy przydatne? Co to znaczy przydatne? Apa artinya przydatne? Nie mam pojęcia. Aku tidak tahu.
Przydatna artinya berguna. Frasa berikutnya, nie mam siły. Nie mam siły. Artinya, aku tidak ada tenaga, atau kekuatan, atau energi. Contoh kalimat, proszę pomóż mi, nie mam siły odłożyć tego słoika. Proszę pomóż mi, nie mam siły odłożyć tego słoika. Tolong bantu aku tidak ada tenaga untuk membuka toples ini. Proszę, tolong, pomóż mi, bantu aku. Nie mam siły, aku tidak ada tenaga, odłożyć, membuka, tego słoika, toples ini. Jestem taki zmęczony. Byłem w pracy, miałem naprawdę dużo pracy. Potem jeszcze byłem na siłowni, na zakupach. Jestem taki zmęczony. Byłem w pracy, miałem naprawdę dużo pracy. Potem jeszcze byłem na siłowni, na zakupach. Aku sangat lelah. Tadi di tempat kerja aku punya banyak kerjaan. Lalu aku masih harus pergi ke gym dan berbelanja. Jestem, aku, taki zmęczony, sangat lelah. Byłem w pracy, tadi di tempat kerja, miałem naprawdę dużo pracy. Aku punya banyak pekerjaan. Potem, lalu, jeszcze byłem na siłowni, aku masih harus pergi ke gym, na zakupach, dan berbelanja. Naprawdę nie mam siły. Pooglądam serial. Naprawdę nie mam siły. Pooglądam serial. Aku benar-benar tidak punya tenaga. Aku mau nonton seri saja. Naprawdę, benar-benar, nie mam siły. Aku tidak punya tenaga. Pooglądam serial. Aku akan nonton seri saja. Ta sytuacja jest dla mnie bardzo ciężka emocjonalnie. Ja już naprawdę nie mam siły. Ta sytuacja jest dla mnie bardzo ciężka emocjonalnie. Ja już naprawdę nie mam siły. Situasi ini sangat sulit untukku secara emosional. Aku benar-benar sudah tidak punya tenaga lagi. Ta sytuacja, situasi ini, jest dla mnie, untukku, bardzo, sangat, ciężka, sulit atau berat, emocjonalnie, secara emosional, ja już, aku sudah, naprawdę, benar-benar, nie mam siły, tidak punya tenaga. Frasa berikutnya, mam pretensje do, aku marah pada, sedangkan bentuk negatifnya, nie mam pretensji do, aku tidak marah pada. Perhatikan perbedaan akhirannya. Untuk mam, pretensje, sedangkan nie mam, pretensji. Contoh kalimat, o co masz do mnie znowu pretensje? O co masz do mnie znowu pretensje? Kamu marah padaku soal apa lagi sih? O co? Tentang apa atau soal apa? Masz do mnie znowu pretensje. Kamu marah padaku lagi. Cały czas tylko narzekasz, że robię coś źle. Cały czas tylko narzekasz, że robię coś źle. Kamu selalu mengomel setiap kali aku melakukan kesalahan. Cały czas, setiap saat, tylko, hanya, narzekasz, kamu mengomel, że bahwa, robię, aku melakukan, coś, sesuatu, źle, yang salah atau yang jelek. Co teraz zrobiłem źle? Co teraz zrobiłem źle? Sekarang aku salah apa lagi? Co? Apa?
Teraz, sekarang, zrobiłem, yang telah aku lakukan, źle, kesalahan atau hal buruk. Nie mam do ciebie pretensji o to, że się spóźniłeś, ale to, że w ogóle nie napisałeś, ani nie zadzwoniłeś. Martwiłem się. Nie mam do ciebie pretensji o to, że się spóźniłeś, ale to, że w ogóle nie napisałeś, ani nie zadzwoniłeś, martwiłem się. Aku tidak marah karena kamu terlambat, tapi karena kamu sama sekali tidak mengirimiku pesan atau menelponku. Aku khawatir. Nie mam do ciebie pretensji, aku tidak marah kepadamu o to, że karena się spóźniłeś, kamu terlambat, ale to, że tapi karena kamu w ogóle nie napisałeś, sama sekali tidak mengirimiku pesan, ani nie zadzwoniłeś, atau menelponku. Martwiłem się. Aku khawatir. Frasa berikutnya, mam na myśli. Mam na myśli. Artinya maksudku. Contoh kalimat, nie rozumiem, co masz na myśli mówiąc, że oni mieszkają razem. Masz na myśli, że oni teraz są parą? Czy po prostu razem mieszkają? Nie rozumiem, co masz na myśli, mówiąc, że oni mieszkają razem. Masz na myśli, że oni teraz są parą? Czy po prostu razem mieszkają? Aku tidak mengerti maksudmu dengan bilang bahwa mereka tinggal bersama. Apakah maksudmu mereka sekarang pasangan? Atau mereka cuma sekedar tinggal bareng saja? Nie rozumiem, aku tidak mengerti. Co masz na myśli? Apa maksudmu? Mówiąc, dengan bilang, że, bahwa, oni mieszkają, mereka tinggal, razem, bersama. Masz na myśli, maksudmu, że, bahwa, oni, mereka, teraz, sekarang, są parą, adalah pasangan, czy, ataukah, po prostu, hanya, razem, bersama, mieszkają, mereka tinggal. Marcin powiedział, że może przyjdzie na moje urodziny. Marcin bilang kalau dia mungkin akan datang ke ulang tahunku. Może przyjdzie? Mungkin datang. No, ale co masz na myśli? Ja, tapi apa maksudmu? No, znam go i wiem, że jak mówi może, to na pewno nie przyjdzie. To mam na myśli. Ya, aku mengenalnya, dan aku tahu kalau dia bilang mungkin, itu artinya dia pasti tidak akan datang. Itu yang aku maksudkan. Czy możesz mi to inaczej wytłumaczyć? Bo nie bardzo rozumiem, co masz na myśli. Czy możesz mi to inaczej wytłumaczyć? Bo nie bardzo rozumiem, co masz na myśli. Apakah kamu bisa menjelaskannya dengan cara lain? Karena aku tidak begitu mengerti apa yang kamu maksudkan. Czy, apakah, możesz, kamu bisa, mi, kepadaku, to, itu, inaczej, dengan cara lain, wytłumaczyć, menjelaskan, bo, karena, nie bardzo rozumiem, aku tidak begitu mengerti, co, apa, masz na myśli, yang kamu maksudkan. Untuk bentuk negatifnya, nie mam na myśli. Nie mam na myśli. Aku tidak bermaksud. Contohnya, nie mam niczego złego na myśli. Nie mam niczego złego na myśli. Aku tidak bermaksud buruk.
Nie to miałem na myśli. Nie to miałem na myśli. Bukan itu yang aku maksud. Frasa yang terakhir, mam dużo rzeczy na głowie atau mam dużo na głowie. Artinya, aku punya banyak hal yang harus dikerjakan atau aku sangat sibuk. Contoh kalimat, Julia ma 4 dzieci i 2 psy, więc ona naprawdę ma dużo na głowie. Julia ma 4 dzieci i 2 psy, więc ona naprawdę ma dużo na głowie. Julia punya 4 anak dan 2 anjing. Jadi, dia sangat sibuk atau punya banyak hal untuk dikerjakan. Julia punya 4 dzieci, 4 anak, i, dan 2 psy, 2 anjing, więc, jadi, ona, dia, naprawdę, benar-benar, ma dużo na głowie, punya banyak hal untuk dikerjakan. Nie mogę się z tobą spotkać w tym tygodniu. Mam za dużo rzeczy na głowie. Nie mogę się z tobą spotkać w tym tygodniu. Mam za dużo rzeczy na głowie. Aku tidak bisa bertemu denganmu minggu ini. Aku punya terlalu banyak hal untuk dikerjakan atau terlalu sibuk. Nie mogę, aku tidak bisa, się z tobą spotkać, bertemu denganmu, w tym tygodniu, di minggu ini. Mam za dużo rzeczy na głowie. Aku punya terlalu banyak hal untuk dikerjakan.